Pamiarsa, ring sajeroning ngulehang manggih wisatawan berkualitas sayan nglimbak rauh ka Bali, manut Ketua Umum Indonesia Sport and Special Interest Association, Ishak Meirobie, wisata minat khusus tur olahraga sida kaanggen selah pamarginyane. Pamargi inucap kakantenang fleksibel saha nenten ngusak palemahan. Kapanggih ring sela acara pelantikan pengurus DPD ISITA Bali, dane maosang, panglimbakan pariwisata nenten wantah sida kawangun malarapan konservatif. Manut dane, saking kalih baga inucap patut kalimbakang malih. Punika mawinan Bali patut ngawitin saking mangkin. Yening sida mamargi becik, dane mastikayang wewidangan tiosan majanten sida nglimbakang potensi sakadi inucap ring sajeroning kabupaten kota. Kepercayaan diri antuk nglimbakang potensi punika anggen dasar transformasi ekonomi ring suang-suang daerah. Manut dane, sport tourism sida nincapang pariwisata Bali nuju quality tourism mawinan sayan mudah, murah, fleksibel, saha nenten muatang fasilitas utawi sarana prasarana sane mewah. Lianan punika, panglimbakan pariwisata patut maprakanti santukan pamrintah nenten sida mautsaha praragan. Ketua DPD ISITA Bali Rusli Wisanto maosang, anceng pinih nampek inggih punika ngwangun golf club malarapan ngwentenin turnamen golf. Raris ring September pacang wenten turnamen biliar. Ring galah pungkuran taler pacang kawangun networking ring Cina, Korea, Taiwan, Vietnam, ring sajeroning nglimbakang sport tourism inucap. Kepala Dinas Pariwisata Provinsi Bali Cok Bagus Pemayun maosang, pamrintah kantun nglimbakang wisata tematik silih tunggilnyane sport tourism. Sport tourism ring Bali anut adung sareng kakuatan sane kaduenang Bali inggih punika pariwisata budaya. Paiketan dane taler sampun nyusun travel pattern antuk ngakomodasi wisata minat khusus antuk nglimbakang pariwisata Bali. Market share sport tourism kakantenang 30 kantos 40 persen kaselehin saking kawentenan acaranyane. Cita Maya, Bali Post.